Nanti kalau ada orang yang nanyain gue, bilang aja nggak tahu ya. Iya, nggak tahu kan? Cabut dulu ya. Ceweknya ada? Tadi sih ada. Terus mana dia sekarang? Tadi sih dia pesan sama saya, suruh bilang nggak tahu. Terus mana orangnya sekarang? Orangnya lagi ngumpet. Udah sekarang gini aja. Nanti kalau dia nanyain saya, bilang aja saya udah pergi ya. Nih, ya. Gimana, Le? Aman, Le? Aman. Dia ini ngomong apaan? Woi, ini gimana nih urusannya nih? Ah, gue tiap hari kesini, lu nggak ada mulu. Lu jangan maunya minjem doang, bayarnya kagak lo. Terus gimana, Bang? Saya juga nggak kerja-kerja, Bang. Ya kan lu dari awal katanya minjem duit, katanya mau buat nambahin modal usaha. Berarti kan lu usaha. Ya kalau sekarang gimana saya mau bayar, Bang? Orang sekarang aja saya masih nganggur. Ya udah sekarang gini aja. Gua minta jaminan aja dah. Jaminan apaan, Bang? Ya pokoknya jaminan apaan aja. Barang kayak apa kayak. Pokoknya selama lu belum bisa bayar utang, barang lu gua tahan dulu. Nanti kalau udah lu bisa bayar utang, gua pulangin lagi barangnya. Barang? Saya ada barang peninggalan satu-satunya ibu saya. Ya udah nggak apa-apa, yang penting barang. Tunggu, Bang, saya ambil dulu. Ya udah, ambil. Bang. Tapi jangan bilang sama orang-orang ya, Bang ya. Saya malu. Ini kan barang peninggalan ibu saya. Ya udah tenang aja, Bang, buru-buruan cepetan ya. Buruan. Iya, Bang. Apaan itu? Aduh. Udah dah. Makanya lu kalau kagak kerja tuh jangan ngaku-ngaku kerja. Nggak usah lu minjem-minjem duit. Mau minjemnya doang, bayar kagak lu. Parah lu, ah. Lu sih lu, punya otak kagak sih lu? Ada ya, otak. Punya otak, taruh di mana sih? Kekep nih gua nih. Ini parah nih. Tenang.